Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen. Nuɣal-aɣ-d bac kan ad d-nawi tikkelt akini ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1 yettkemmilen, xas akken la JSK nettat tecɣel d teqbuct n Tefriqt, la CAF, i tettheggi i wass n 27 akini, ass n lḥedd 27 yunyu, 27 juin, deg unnar n 5 juillet, meɛna tilɣuɣa tettkemmil. Tkemmel iḍelli s les matchs en retard i d-yellan, la mise à jour, akken s-qqaren, donc iḍelli llant-d tlata temliliyin, anda Qsenṭina texdem ulac ar ulac nettat d CRB, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat Lparadu, ma d Nnehd terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA. D ayen yessawḍen tura le classement ibeddel ciṭuḥ, akken akka t-id-twalim dakini, anda Sṭif, bien sûr, mazal-itt deg umkan amenzu, 56 tnuqqiḍin, tettabaɛ-itt-id la JS Saoura s 49 tnuqqiḍin, CRB i yulin ɣer wemkan wis tlata, attan di lpudyum s 47 tnuqqiḍin u tesɛa timlilit yettwaɛerḍlen, nettat akked la JSK, dɣa spécialement, donc nettat tesɛa turar 45, 25 tnuqqiḍin, surfet-iyi. Tettabaɛ-d deg umkan wis rebɛa Lmuludya n Wehran s 47 tnuqqiḍin, akked Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis xemsa s 42 tnuqqiḍin, d acu urarent akk timliliyin-nsent, 26, 26, d wamek umbeɛd JSK attan deg umkan wis setta s 42 tnuqqiḍin, donc tṣubb-d la JSK ɣer umkan wis setta ɛla ǧal timliliyin-nnes yettwaɛḍlen, tamezwarut contre CRB deg unnar n CRB, tis snat contre l'USMA deg unnar n l'USMA. Ma terbeḥ-itent-id, ad tɛeddi zdat-sent ar waṭas, ma texṣer-itent, ad teqqim deg umkan akini. Diɣenni, akken teẓram, yettkemmil tilɣuɣa, ass n ssebt akini, ad urarent timliliyin n wass wis 27, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda timlilit gar la JSK akked Lwidad n Tlemsan, bien sûr, ad tettwawexxer, axaṭer la JSK ad turar azekka-nni contre Coton Sport d teqbuct n Tefriqt. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen ad urarent akken ma llant. Burǧ Buɛrariǧ ad d-terzu ɣur-s Cclef, Belɛebbas ad d-terzu ɣur-s Biskra, l'Olympique n Medya ad d-terzu ɣur-s Ɛin Mlila. Takini ass n ssebt 26 yunyu. Ma d ass n lḥedd, ad d-terzu Skikda ɣer Qsenṭina, la JS Saoura ad d-terzu ɣer Ḥusin Day, ɣer Stade 20 Août, normalement. L'USMA ad terzu ɣer Relizane, Magra ad terzu ɣer Paradou, ma d Belwezdad ad terzu ɣer Wehran, d match akini qui est très intéressant, bien sûr. Voilà, donc, amek tettkemmil tilɣuɣa, ad tfak kan temlilit n JSK contre Coton Sport, la demi-finale, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ u ad tɛeddi ɣer taggara n teqbuct n la CAF. Ad d-ili ass umenzu n juillet, ad d-ilint temliliyin tis n wass wis 28 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Voilà, d timliliyin anda la JSK normalement ad turar nettat d Magra. Timlilit nettat d Magra, ara d-temlil diɣenni i la finale la Coupe de la Ligue. Mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib i weqt ara urarent, ma yella ass n tlata neɣ ass n 5 juillet. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi, ad ken-id-xebbreɣ kan. Du tilɣuɣa, ad teẓrem, tesɛam akkagi, twalam-d le classement, twalam-d donc akkagi la JSK imi ara iɛeddi wass n 27 akka, ad tesɛu tlata temliliyin en retard, umbeɛd ad tuɣal ad tiki di tilɣuɣa, ma yella la finale, la Coupe de la Ligue, ad d-tili ass n 5 juillet. Ma yella tekkalifyi la JSK, ur neẓri ara diɣen est-ce que ad texdem les matchs en retard, neɣ ad turar alamma tɛedda la Coupe de la Ligue, umbeɛd ad terzu ɣer la finale n Cotonou, nettat akked tin ara irebḥen, akken teẓram, di la demi-finale nniḍen. Voilà, d wakini d ṣṣura-yakini bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir n lehna. Qqimet-d d Kabylie News Télévision, abonnez-vous ɣur-s, xedmet les likes, akkenni ad teẓrem ma yella kra ad wen-t-id-nawi, d nekkni i d imezwura ara d-yawin ama ɣef tilɣuɣa, ama ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akka srid s les informations i wen-id-nettak acḥal ayagi tura. Abonnez-vous ma tebɣam, tanemmirt-nwen, ar tufat.